Maturturog pay. Maturturog pay. Sa Tagalog, natutulog pa. Or, maturturog akpay. Maturturog akpay. Sa Tagalog, natutulog pa ako. Yung ak is the pronoun I or sa Tagalog ay ako. Maturturog akon. Maturturog akon. Sa Tagalog, natutulog na ako. Mangmangan. Mangmangan. Sa Tagalog, kumakain. Again, to add the pronoun I or the Tagalog pronoun ako, mangmanganak. Mangmanganak. Sa Tagalog or in Tagalog, kumakain ako. Let's say I'm already eating. Mangmanganakon. Mangmanganakon. In Tagalog, kumakain na ako. Agdigdigos. Agdigdigos. Sa Tagalog, naliligo. Agdigdigosak. Agdigdigosak. Naliligo ako. Sa Tagalog. Now let's say, I'm already taking a shower. Agdigdigosakon. Agdigdigosakon. Sa Tagalog, naliligo na ako. Agsibsibog. Agsibsibog. In Tagalog, nagdidilig. Agsibsibugak. Agsibsibugak. In Tagalog, nagdidilig ako. If I tell you to water the plants, sibugam dagijay mula. Sibugam dagijay mula. In Tagalog, diligan mo yung mga tanim. And you are already doing it. Agsibsibugakon. Agsibsibugakon. Nagdidilig na ako sa Tagalog.